User datang bilang, "Mas, minta tolong lanjutin ya." Pas saya lihat, Vivo Y27s ini sudah tinggal mesin sama frame doang. LCD dicopot, baterai dilepas, backdoor udah gak ada. Kalau kondisi begini, kami gak bisa langsung pasang part baru. Harus cek dulu mesinnya masih aman atau enggak. Mulai dari cek ampere pakai PSU sampai cek soket LCD lewat mikroskop. Karena kalau ada jalur yang rusak, ceritanya bisa panjang. Kalau ampere segini masih aman nggak guru? Coba bantu jawab di kolom komentar ya.